amwene mwati chani amwene nkhani zina ukamva Malawi dzulo tinali live pa TikTok. Ndiye mwamwayi dzulo anatijoyina ameya inde big up Jomo ameya Jomo Osman ablanta de tili pa live tikucheza ameya akutifunsa kuti kodi Anesta live yanga ija munaionera ine live yake so iti akuti masana ndinalowa town ndikuti ya ndinandili kuchito sinaonere live ndakuti amwene mulimbi umu Blantyre town zoopsa zomwe tapeza ine bwanja kuti amwene masana sana 11 koloko 11 koloko akuyendera town malo ena ake kumene kulimbi kupita kumene kukaona ma buildings ndiye afika kumalo kumene analowa ameya kupeza azimayi ali kumeneku mbulanda ndipo amakhala ali kumene kuku nditu kumathandizana ndi anthu mama dzuwa amwene ine mwati chani akuti zoopsa and making matters worse azimayi amene wawa ena ali ndi mabanja awo amachoka m'malocation umu kunena kuti akuyachita malonda mtawuni kugulisa ntedza akugulisa kaya dichani masamba akupita basi kupita kumene amwene ndi akuti kuwafunsa kuwapanga interview azimayi amachaja ndalama zinga 1500 risking it all for 1500 akadero ndiye kuti somwina eni malo nanga si malo aine ake atengepo soka akawo nyansi zimene zizakuti malo nunkha kwambiri ameya akuduza kuti malo nunkha dirty place akuti kulowa Yesu ngakhale mulo 10 minutes fungo lili mene momwe Malawi tu inu nda Malawi ine ndi Malawi yemwe amene Malawi uja anthu tikukhala maiko osiyana koma Malawi ali yemwe tikukhala miyoyo yosiyana Malawi momwe mucha sizaolemera osaukaso yayi koma miyoyo yosiyana mwe amwene ndati mwati chani zoopsa kwa basa mwene